Meda go ne la kple tua. Mele ku na ne Mawu na me nye dekɔnu ɣeɖuɖu. Ta eya me va nu le stage afia. Efia be alo mi kɔ ŋku ɖe me dzi be etsa ye mía tɔgbuiwo sisim le fia agɔkɔli nua. Wozo megbe zɔli kɔ dzoe. Ye ma me zɔ la stage ayi na mi. Eva ɖu du ne kpe vi aɖe hã kpe ɖe na mi. Akpe. Akpe, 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 akpe. Dekɔnu ɣeɖuɖu enye nu nyui aɖe. Ɛɛ, enyo ŋutɔ. Akpe. Ɛɛ, míese ŋkɔ o. Ɛɛ, biabia ɖeke ɛɛ mele nyametsolawo si o. Ya ta ne enye eyi ne be yeagblɔ na mi tso ɣeyiɣi ene ɖu ŋua, ne vɔa ke emɔ li míaɖe mɔ ne ame bubu. Akpe na wò. Akpe. Mekɔ akpe na miawo hã. Akpe. So, contestant number 2 should get ready.